Оу, мырза, таң атпай не айқай бұл? Не жағдай, тыныштық па? Оу, ағайын оу, көздерін шел басқан ба? Жоқ әлде, көз алдарында не болдатқанын көрмейсің дейді. Анау Мұхамбет деген, елдің ішін білдіріп жүр. Қасына өңшен, кедей деушіктерді жинап алып, өзінің жаңа дүние өтіп жүр екен. Әй, қатыныңды ұрмаңдар дейді. Несиеге ақша бермеңдер дейді. Әйелдеріңді ұрмасын дей ма? Қалай ұрмайсың бұларды? Солай сөйлеп. О, сол жерде қараңдар, кімді ұстап алғанымды. Өй, қақпаның алдына барсам, бірдеңкені күбір-күбір етіп оқиды. Соған жайлап қасына барып тыңдап көрсем, Мұхамбеттің сөздері. Содан, ей, не оқып отырсың деп сұраған сол еді, Құран дейді. Құран дейді? Ей, ол не Құран? Мүмкін, мына бізге де айтып бересің, а? Мен тек Құран оқыдым. Ол не Құран тағы? Айтшы тағы бізге де. Бисмиллахиррахманиррахим. Құл халлаху ахад. Аллаху самад. Ләм әлит өләм еуләд, өләм әкім ләғу күп әнаға. Алла шалғын, Алла біреу. Ол заман, ол еш нәрсе мұқтаж емес. Балық нәрсе оған мұқтаж, ол тұлмаға, жәлет олмаға. Оған еш кім тең емес. Тоқта! Сонда, мұна біз сиініп жүрген 360 құдай, саған құдай емес бі? Жоқ! Аллах жалғыз, Алладан басқа жоқ тәңір, Мұхаммед оның еліштісі. Ол жаңаға түсіктім, бір жыл болды. Әйелім қыз бала туып еді, бір жылдан бері осы жұртқа қарамет болып жатыр. Содан кеше ойлана келе, әйелім айттым. Қызымды кейінді, ағаш болып барам деді. Сүйтіп алдап алып, үлкен шұңқырдың алдына келіп, бір түйіп құлаттым да сол шұңқырға. Тіредей, көмей бердім, көмей бердім, көмей бердім. Бәрі келді. Бұл еркектігі емес пе? Е? Еркектік? Ой, рахмет, рахмет, бауырым. Бауырым, арамыза қыз қосылым, мен құттықтайым, бауырым. Жүректерінде титтеден бейірім қалмаған ба? Өлімді соң өмір бар, Алладан қорқыңдар. Жақсылық жасағандар, Алладан сиялат. Жамандық жасағандар, өмірінің соңына дейін қор болады. О, Құрайыш қауымы, күн сатамын, күн. Күнді арзан бағымен беріп жіберемін. Бүгін маған ақша керек, ақша. Сен не деп тұрсың? Қыз туғаным үшін маған сияқты сатып жүрмейсің бе? Жаңа өзіңде. Әй, жаппай оқай аузың. Сен де сонда, мұнау қыз туатын күміңді біздерге адам деп сатайын деп тұрсың ба? Сата көрмейші, Алланың атымен сен дамын сата көрмейші. Алланың атымен деймі? Мұнау Мұхамбеттің дініне кіріп кеткен шірік болып жүрмейсің. Ислам дінінде барлық адам ардақты. Сендердің ең жақсыларың әйелдеріне жақсы болғандарын деген. Шыны мен де солай деген мен? Әрине. Ендеше мен де бұл дүнге кірем. Шынын айтсам. Шынын айтсам, осы уақытқа дейін мұндай сөзді еш жерде, еш кімден естіген емес. Шыны мен де Алла бізді кешіре ме? Баса рахымды, ерекші берінді Аллах тағала бәрін кешіруші. Біздің бұрынғы жасаған күнәләріміздің бәрін кешіреді. Мұсылман болу әрсетте қиын емес, тек жүректе иманшылық болғаны. Тілімізді кәлимаға кетірсек. Егер де осы айтқандардың барлық рас болса, мен де осы дінге кірсем ба деймін. Hey, yeah.
ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka çok tanır Muhammed onun elçisi. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Asır alında bir işitimde Allah Teala bizce bilsen farzınızda kalktansa tanzende korese kümbürlesin meşiklerde zor azan hasiyette Ramazan ayında ustahan şahat kabul olsun oraza oraza tut ol Allah'ın hükmü Müslümanın beş farzı beş türü imanlı ol namaz o kadasıda sünkende şumaklı bu kendine zekat verin baylığına boyda da Akşağa da, şılgız yer koyga da Şahın gelse, kosun ile kulayga İman duyla, şifanla koylama Taşka var, aynı kırsa asıktır Onda sakar, şumak kalkma aşıktır Akş olda, adas sakın Allah'ın Şamanlıktan, boyla olasın Allah'ın Sen benim kızım iken kurmuyorsun beni. Özüm bilesin sen. Tamam, kişi diye. Tamam oğlum. Kesin sen, özünde oyunla. Ne istedin ben? Adam öldürdüm ben. Ne istedin sen ben? Artur kakalı sen. Allah Artur. Ya dostum, ayta ber, tündak durdun. Ayta ber. Dostum bunda teşhisi sen kurmayın gerek mi ağam? Hazır paramın. Gül. Ne oldu? Dostum ben buna şıkırtım öldürüp koydum. Ne istiyorsunuz? Kayıptama. Ben varlı günanı öz oynama alamım. Thank you.
жақсы? Иә, ата, бәрі жақсы. Жақсы болса болды, аман бол. Ата, ата, тоқтаңыз! Сумкені! Ұмыттыңыз! Ой, бай! Жұмыс жасай беріңіз. Өйткені осын қарам. Көп рахмет саған. Алло! Ия, қазір келемін. Апа, мен кеттім. Жұмысым бар. Жарайды, балам. Жолың болсын. Көп кешікпе келем. Сау болыңыз. Кешіріңіз. Мен кешірдім. Өткенді ұмытпайық.